Bu, kemana Bu? Romana kagak amat di jalan. Itu nyariin Pak RT, Bu. Oh, nyariin Pak RT. Ya udah duduk dulu aja, aku aja. Oh, iya. Kalian aja. Kalian lewat lah. Saya lagi bebenah ini, Bu. Rumah nggak lepas banget, perawan Udah, rapi banget itu rumahnya. Ya, barusan tuh disapuin. Emang sama kayak pembantu, Bu, rumah segini gedenya diurusin sendiri. Kalau mereka pembantu saya orang gaya apa, Bu? Biar saya gawain dewek baik lah masih bisa. Bapaknya banyak duitnya, orang mulai pembantu. Ya duit mah banyak sih, alhamdulillah duit mah nggak kurang pokoknya. Duit kurang mau laku. Iya, begitu. Ngomong-ngomong, Ibu tadi nyariin Pak RT. Iya, itu saya bingung melihat Pak RT. Bajunya udah, nah udah saya juga bingung itu. Masa kelurahan dia pakai baju begitu? Tapi saya lihat tadi arahnya ke kelurahan loh, Bu. Ibu lihat Iya, saya tadi lewat udah dari Bangkok dari rumah aneh dah. Lihat. Kemana tuh? Nggak tahu. Arahnya kemana maksudnya? Jangan-jangan Ibu ke lihat? janda loh, Bu. Kemana janda di sini? Udah ada sini banyak janda muda-muda masih. Ai, jangan-jangan ya? Ya makanya Pak RT jangan terlalu bukan ke kelurahan kali mah. Dandanan itu juga ini. Kalau saya juga curiga itu ngeliat dia pakai baju udah ngeping-ngeping, udah ngalah-ngalahin ABG. Iya, pokoknya udah beda deh. Penampilannya udah beda, Bu. Ya udah kalau gitu mah Bu, saya pamit ya. Saya mau nyariin Bapak RT dulu nih. Ya udah tuh. Ya. Ya. Hati-hati ya Bu ya di jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang deh RT-nya yang genit. Masih alhamdulillah gue punya laki, banyak duit kagak belagu lagi. Baru jadi RT udah belagu banget. Dasar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Empok ya dah. Lagi arisan ya? Iya ini. Kan udah tanggal berapa ini sekarang ya? Oh, masih jauh, Mpok. 25 ke tanggal 5. Emang orang percaya amat sih sama saya ya Allah. Ih, ngomong-ngomong bukannya orang percaya, maksudnya dikirain mau nyicil kan kok mau ikutnya banyak. Kalau orang kebayar udah waktunya bentar, minta ditalangin. Kok kalau ngomong kayak gitu sama tetangga aja norup, si Fatimah. Nih, udah seminggu aja belum nongol-nongol Nah, dia. ini lagi nyari duit. Nih, belum tentu. Kok ngomong-ngomong, ya, kabar lah. Kabar apaan? Belaga-belaga orang tahu nih. Ih, beneran, sumpah emang orang tahu apa-apa. Emang di rumah baik. Tapi ngomong-ngomong jangan ngomong-ngomong siapa-siapa ya. Orang, empu kayak orang percaya baik Ya, sama ayah. cerita cuma nama empo doang. Beneran, apaan sih? Itu si Tekel. Bang Tekel? Emang apa dia? Mau sekali baba jiung. Astagfirullahaladzim, itu yang lakinya Porita. Iya. Ini parah, jadi duitnya ya. Orang juga udah tahu, tapi udah tahu mau udah ya. Jangan ngomong-ngomong sama siapa-siapa dah. Parah bener, itu bininya udah tahu belum ya? Tahu. Ih, ayo mak nunggu, nggak pasti maling gitu ya. Ih, mau bahaya dia mah ya. Nah, ntar lah, Nah, itu si laki Tekel saya. paling begitu. Isep. Bininya kan udah. Kenapa jadi maling begitu sih bininya? Kan bininya matre, apa duit baik. Tapi ngomong-ngomong, udah cukup kita mah yang ini ya. Yang ngomong-ngomong sama siapa-siapa ya. Mana kok? Warung. Ayo, Bo. Tahu kan orang? Ngomong-ngomong nggak denger orang ya? Ya kali ya. Lagi mendengar dia emang bener sih lakinya maling. Bukan begitu, nggak enak. Ntar dikirain lagi arisan ngomongin masalah dia, orang enak jadinya. Gimana ya? Ya, tapi emang bener maling. Katanya si maling, makanya ntar keputusannya di RT lah, kita juga nggak tahu, cuman katanya begitulah gitu. Iya ya. Tapi makanya jangan banyak omong. Ora saya mah. Deh lu gue mah punya piaraan pakai mati lagi galak. Apa gue salah nyari umpan apa ya? Nyari kerotok segala pakai patah segala. Oh, kloset bae, habis hijab teh kebo ya? Ti ayam. Banyak ti ayam. Oh, itu kemarin saya dengar katanya, laki kebo nyolong ya? Sembarang aja lu kalau ngomong, diam lu, kloset bae lu. Entar sama lah. Ya banyak lah yang ngomong, bilangin po sama lakinya tuh jangan begitu tuh, nyolong bae pokoknya. Ayo. Sembarangan bae lu kalau ngomong. Hei, siapa? Batangan lu kalau ngomong, lu juga sama. Emang gua nggak tahu apa lu. Lu profesional ngomongnya. Huh, ala lu, dasar lu. Udah ya, Pong, gua percaya bae sama ayah ya. Ayah udah nabung bakal bayar arisan, tenang bae. Pok. Iya. Maafin saya ya, Pok. Ya. Ih, tadi ngomongin Pok, orang sengaja keceplosan. Tapi ayah ngomongin kesel banget sama Pok. Ya Allah, kasihan banget udah cakep, bapak lagi nyari duit sono sini bantu pulang. Bantuin laki, lakinya aja. Juragan, padahal si Empok rajin banget ya bantuin laki. Ya, ya Allah dagang iya, ngaruh masa sama lakinya. Dia lakinya bi banyak lagu jelek-jelek ya. Ih maaf, saya mah akhirnya mau ngomong begitu. Sebel saya kesel. Saya juga bingung. Orang ngomong nggak begitu. Ya udah sekarang mau begini baik ya. Ayo juga minta maaf ya. Aduh kali lah sabarin baik lah ya, emang bagaimana tuh ya. Emang kok mau nggak ada lagi gitu daripada laki jelek begitu banyak lagu. Padahal malu-maluin. Cakep. Iya. Udah gitu rajin, pintar nyari duit, nyari juga dapat lagi. Saya juga nggak tahu loh kok lah masih kayak begini lagi. Mbok kebelejog ya dapetin itu orang model begitu. Kayaknya gitu kok. Ya udahlah sekarang. Udahlah, Mpok, sabar, Be. Sekarang mah sabarin baik, mudah-mudahan ntar dia siapa tahu dengan kejadian ini dia berubah gitu aja. Iya. Ngomong-ngomong Ya. ini mau pamit ya? Ah iya, juragan. Ya, ya Po ya. Makasih ya. Ya, saya juga minta maaf ya. Saya doain lah mudah-mudahan Bang Tegar berubah ya. Iya, Siapa tahu ntar jadi kayak laki ayah jadi juragan banyak duit. Semoga aja ya. Ya, yaudah ya, assalamualaikum. Ya. Aduh, gara-gara timbang gua. Kesel. Orang ada ngurusin ini kan duit banyak, nggak ikut arisan segala macam. Jangan hidup lagi begini. Ada di belakang yang megawai begitu. Enggak, kambing lain. Ditagih banget. Loh, Bang. Ih, arisan. Ini juga sebagai arisan. Iya, tadi kan juragannya udah nagih. Jadi begitu lah gua begawe. Makanya tuh Bang, gawe tuh Bang, yang beneran dikit, gawenya yang bener. Siapa saja pengen begawe, penting nih kalau nyari gawe susah. Atau gimana mau begawe Bang yang diem bae? Orang mau nanya kek ke Pak RT kek kemana kek? Kemarin gue tanya ke RT, kata dia belum ada pegawaiannya. Iya, karena banyak info suka kelalang keliling lo kan lo udah tahu info. Masih ada lowongan kerja emang abang itu sendiri kebiasaan gue cuma nyari kotok, nyari rumput, itu doang. Begawe sih orang cerut dulu. Kerotok orang ada kerotok nih, sekalinya punya kambing mati. Aduh, gimana tuh? Bang? Emang orang bosen hidup begini baik? Ya, emang orang bosen? Bosen sih begini mah mau bagaimana? Ay, capek Bang, belangsak dulu perasaan rumah-rumah sama abang kapan senangnya sih Bang? Bang ayo mah kalau tahu kayak gini mah ya dulu mikir 5 kali atau 7 kali kali ya. Ini masuk belum? Kenapa bantu? Ih, abang mah dia renyem tangan emang bagi duit sama ayah. Segala nanya masak apa ora. Ada sih lo yang masak, orang tembang doang. Ini angus deh Bang. Lu, ih. Aduh, wah. Waduh, tembang atu-atunya. Puguh, ayo. Ayo udah. Lapar banget nih. Kenyang kan Bang? Ini mantep, emang masakan ayah. Pala tembang dong. Pakai tembang lo enak banget. Ini kekenyangan pala tembang nih. Belajar masak kemana lu? Pokoknya mah mantep, abang. Bang, itu sepeda rapikan bang. Kenapa emang? Ih, bang, oh tadi rame banget itu bang. Itu mau sepeda bapak jibu. Ini bener kalau ngomong. Udah bang, gimana tuh atunya kita itu Enggak nih. stek ya? Iya dong, rame. Rame tau. Ngomong sepeda. Ini sepeda. Iya udah rapikan itu. Rapihin. Ganda tuh atunya ge. Wah, ambilin pesan panggilan di rumah. Iya bang, harus itu bang, rapikan. Udah bang situ. Iya udah aman kan situ. Kayaknya mau ada Pak RT. Bener mana? Allah. Bener dia. Assalamualaikum. Pak RT. Ya, mudah-mudahan deh. Tapi bener. Enggak mau itu mau kelurahan sama ini. Ngejereng bener Pak RT. Ya. Ini lagi ayah ajakin gawe apa Pak RT di kelurahan ke di mana kek? Bener nih. Kali ada lowongan nih, dia mah gawainya gawein doang. Sebel Belum emang. pakai nganggur lama ini dah. Ya udah, besok lu datang ke kelurahan tapi pakai rapi dan begini nih. Pak RT beneran? Iya. Bang, jadi staf kelurahan. Bener teh. Iya. Pokoknya lu pakainya rapi dah, serapi-rapinya ya. Alhamdulillah, laki aja Alhamdulillah. Gimana besok? Jam 9. 9 pagi. Iya. Oh iya dah. Iya dah. Besok saya dah. Ya kalau gitu pamit ya. Ya, makasih nih ya. Ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Salam bagian bang, duit ayah bakal arisan nih. Ayah mau beli sepatu, mau beli baju, kemeja, pakai dasi bang, pakai dasi kupu-kupu. Alhamdulillah, Ya ibu Allah. pegawai juga. Ayah bangga bener bang. Kelurahan lagi. Kelurahan. Bakalan Aduh, jadi bini pejabat. Mantep Aduh, abang keren banget bang. Nih bang, ayo sekarang mah ayah bagus kan kalau galak. Ayo, aduh, lagi jadi pejabat, lagi jadi pejabat. Misi. Bapak teh Nah, pakai bahasa ya, ya. pakaian berani begitu Keren banget ya. bisa berkeren lagi hebat bener teh. Ya udah saya mau keluar dulu ya. Ya, terima kasih, Teh. Ya.